Adi glinang-glinang padina dina kéto. Sekarang dengan adi glinang mulih-mulih. Aduh. Ané mara sekaa kal mula mabeki. Dija ada unduk pragina penasar, pesu gamelan arca banget. Apa deh? Gamelan-gamelan cara jani, gamelan dolar pesuang. Masih ada punah di dolar. Jebulin, jebulin. Iya. Nu masih. Kira sing dadi kelaja paksana, Pak Ida. Yang ngerti? Ada kena gitu kok, eh. Sing nawang angsal begini, ada apa begini angsal malah ngerti. Asal begini ngoyong, ngil. Ada, tekan gong kedarak kan kayak gini. Tadi ini jangan narak nih. Lah, ya. Yang beli dia. Ya. Misi kangkung, udah. Yang ada undang, ya, bapak ke budi. Nah, ya, di dia pada ada nimpalin. Ya, ada mintunin sing engkén. Aduh. Dini madongan iraga ngayah maan makadetan. Iring Ida Dané sareng sami dah. Krama banjar adat Losan. Sané banget panggihan titiang. Niki lanang-lanang. Sané hormat titiang. Istri-istri. Sané cintai tiang. Oké, nih. Aduh. Jani, mapan titiang ngayah. Tiang biar tiang di peti itu ngayah. Demi tersambungnya utawi terlaksana puniki sesolahan, ini sesolahan masolah mangda prasida jam 11.30. Yén ten daging ngayah ini jam 11. Medal idup, cara ten ya kéngkén, nah, perasaan dia cara ten becik ya. Napi mawinan kénten? Tuan sesolahan puniki, ula Ida sesuunan sané maraga Rangda Ratna Manggali niki, pesona mulai jam 12 niki. Ati kok, yén orain, nyén ja ben mani tepuk asal ada nak pesu. Luluh utawi mani-mani bajang-bajang. Apa boya nak janda nyak pesu. Jam 12. Berarti, oh. Jak mula yang masak ke, nek ditu di bujuk kok. Asal muni ini bedek kok. Yén lau sisiang huk, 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 nah. Jani, apa lah ni? Nu ngangsuran tiang. Ah, gongdé-gongdé. Yang gongdé-gongdé kéné kawit nika. Brak, bu, tiang melagang jagung niki. Sida tiang melagang jagung kan bingung terus ten ampunang ini. Niki tiang melagang jagung nggih bukan. Bu, bu, jagung, bu, jagung gedé. Putawan tiang jagung bapaké né abuné cenik itu. Mulai makejang tanyain singa. Langsung tiang meli kangkung di kangkung belinya. Kangkung, jagung tiang namping, kangkung namping, bayam namping. Cek onyangan sahabat tiang. Gong dé, gong dé, bayam bu, anggo, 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 anggo. Gong dé, bayam bu, anggo, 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 anggo. Wih. Tas yang ai masalah apa orang Pak ini, Pak, buang aja gitu. Ih, sida buang ya namanya. Jangan mendagang ini, Pak. Adi Pak misi anggo, anggo. Pak, boleh ningguang dia orang anggo, anggo, gitu. Kok anggo di Pak? Saya balik nih, sorry Pak, sorry Pak. Boleh dagangan tiang ini gitu. Aduh, dikit cerita tiang dagang. Sanggar mangkin niki nih kuping. Palih lagi hidup saya mangkin nih. Titiang nak pendidikan nak terang, cara soléh namanya. Soléh ini kan diselecen anu ngerti tiang soléh. Ada contoh tiang, Bu. Nih. Ini, ini. Nih, asli Bu Erik, Bu, Bu, nih. Dari sudah ditunang, turun. Nyemak éwah. Kurenané adeng balih nah. Kurenané balih ayo mak cerai lagi. Lagi cerai deh ngalih itu di sana teh. Terus. Ada dogén, nah, kumpul. Ada ketiga waktu mana ada kan, ya. Ah, soléh apa kan? Ibu, di nganggang bisa gandang iki. Ini ajak rumahnya. Mémé bapané gelem. Gelem mémé bapané. Sing metakon nang orta. Kelem ya bapané. Pas kelem ya bapané. Ning gitu. Panak gitu. Pidan bubuk ampunang gitu nggih. Ning. Ah, mémé sing gén medal. Beliang ya mémé bé guling nang i 10.000 gitu. I 10.000 nang bé guling panjang tuh medal. Wah, apa yang ada di pohon tuh aja kawan. Bé magenep ada, bé sampai guling. Ya, buang biang bé guling. Wah, sing kena ben, ada pinambulané. Mati bu mémé. Mati iki. Mémé pun kénten. Pun mati mémé. Wah, ibu niki ngenang banten. Anu nasan griya cak ampun lewat lenteh. Wah, inget panakné. Ipidan ini mémé agé bé guling juga seger. Jadi kagulingan, telu nah, telu kagulingan. Iraga berpikir, inget tuh. Ni bilang nak nagih bé guling mémé ini. Jadi kagulingan yang telu. Nglepek suba bangka baru gulingan nagih gitu. Ini pidan masih hidup gulingan ini kadang 16 sing hidup ben gitu. Pelih ni sing pelih. Menglapis ati masih. Jangan terkadang loda nang aspak gitu. Aduh. Siap, ya, saya. Ada asal pengoprek ini orang, gitu. Asal gong gamel. Oh, ini bukan gong ini. Aduh, tapi mak, gak, mak, nah, sedan widi seger. Seger. Ngobdek bareng-bareng. Saya banget tos kok kan gong. Ya, ini tadi begini nak harus bisa magending nih. Sudah magending nih. Setuju. Sing kan gong sing setuju. Niki ibu-ibu pun apa setuju nih yang kena nggih? Oh, iya. Ya, nih. Niki gendingan Dék Ulik. Adi anak mantan itu. Nggih, mantan Dék Ulik dia itu. Lu negak nih. Iya, malah ngantuk aja. Siap, siap, Bu. Coba, coba, coba. Emat tiang mangorahin. Itu nak, ya. Iya, iya. Yang udah iki. Wau jam 11 gua ada mintonin. Ini mintonin bisa. Oh. Tes, tes. Emat nih. Tes. Coba di ini aja ngoyong. Itu benar, ngirang itu nih. Coba di pintu nih, nih. Nih. Oh. Bin ngepel. Ya, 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 ya. Wah, nih. Nih. Nih, nih. Bu Eri dua nih, ngepel. Ya, itu kan Bu Eri satu. Emat tiang mangorahin, kadi rasa kebes bibih mamunyi. Nanging duara karesepang, nguda kekini laju. Beli Edot nyari hiburan. Nanging ja keneh-kenehan. Apake ada anak sugih ora maju sajaba ngelahang. Ngomong bagian iraga. Ini ada minta nih. Ini aku mara sing. Ayo, wénten minta nih. Ada tadi ini lagu punya. Pangidih tiangé, ruang pianak somahé jumah. Ayo, cepet. Nah, ngontong kan. Aduh. Nggih. Niki duaning sampun wengi niki badhe sesuunan medal pang macihna. Sapunapi suécan Ida ring Banjar Losan. Ajeng ing alat suak golongané. Ah. Apa? Ini aja gini, Kak. Nah. Coba kan. Apa nih? Iya, nggak siapa nih? Adi glinang-glinang, glinang-glinang kita. Sekarang dengan adi glinang-glinang, mulih-mulih. Aduh. Bang, bang, bang. Yang mana puniki adi tiang ayah ngiring Ida dané sareng sami mangkedekan. Wah, asik, asik.